Билиҥҥитэ Сунтаар, уруккута Хочо улууһун Үөһээ Мэйик сирэ, өрөспүүбүлүкэбит сайдыытыгар дириҥ суол хаалларбыт, үгүс үтүө дьону иитэн таһаарбыт ытык сир. Өссө 1891 сыллаахха Трофим Попов уонна Григорий Потапов Бүлүү полициятын управлениетыгар Мэйик нэһилиэгин иккис дьаархантан арааран, туспа барар туһунан быһаарыылаах көрдөһүү сурук суруйан киллэрбиттэр. Ол түмүгүнэн 1895 сыллаахха иккис Дьаархан нэһилиэгэ ойдон туспа барбыта уонна Саҥа Мэйик родовой управлениета тэриллибитэ. Ырааҕы анааран көрөр дириҥ өйдөөх-санаалаах, олох-дьаһах былаас уларыйар ытылҕаннаах кэрдиис кэмигэр биир дойдулаахтарыгар суон дурда, халыҥ хахха буолан дириҥ ис хоһоонноох олоҕу олорон ааспыт иккис гильдиялаах атыыһыт, бочуоттаах инородец Трофим Васильевич Павлов-Попов Тэрэппиин атыыһыт Мэйик сирин киэн туттуута. Трофим Васильевич Бүлүүчээн нэһилиэгин историятыгар сүрүн суолтата кини бэйэтин үбүгэр-харчытыгар таҥара дьиэтин туттарбыта буолар. Мэйик нэһилиэгин күннээҕи кыһалҕаларын баһаарыттан ордон Трофим Васильевич кыраҕа кыаммакка көмөлөһөрүнэн, общественнай үлэҕэ кыттарынан, үрдүк наҕараадаларынан үгүстүк бэлиэтэммитэ. Үөһэ Мэйиктэн Сахабыт сирин бүтүн Арассыыйа устуоруйатыгар киирбит ааттаах-суоллаах бэлиэ дьон төрөөн-ууһаан, үүнэн тахсыбыттара. Бүгүҥҥү биэриибит геройа, педагогическай наука кандидата, Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын методиһа, естествознание билимин уонна үөрэхтээһин Россиятааҕы академиятын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин тиһигин бочуоттаах бэтэрээнэ, Эбээн Бытантай уонна Өймөкөөн улуустарын бочуоттаах гражданина Маргарита Егоровна Винокурова Мэйик сириттэн силистээх-мутуктаах. Кини ийэтинэн хос-хос эһэтэ бастакы моторуйа Тэрэппиин атыыһыт аҕата Сыгынах Баһылайдыын бииргэ төрөөбүт киһи. Биһиги былыр Поповтар уонна Павловтар инэ ууһа, ойууһут, Үөһээ Мэйиктиин сиргэ улаханнык тэнийэн, ааттаах-суоллаах дьоннор олорбуттар эбит үһү. Хомойуох иһин билигин ол мин төрөөбүт сирим Үөһээ Мэйиктээҕини ойууһут даҕаны уохтар. Итинтэн булан Мэйиктээн, Бүлүчээн өттүттэн Саха сиригэр биллэр-көстөр дьоннор бары билэрбит курдук элбэхтик тахсыбыттар. Онон ылыктаатах оттон былыр даҕаны онно дьон-сэргэ сүөһү иитэн, ылгы иитэн, онтуктарынан аһаан-сиэн байан-тайан дьоннорун аатын сиэһинтэн олорбуттар эбит үһү. Бары билэрбит курдук революция, онтон Маҕа дойду сэриитэ эҥин дьоннору туһаайан ити биһиги төрдүбүтүн Поповтары уонна Павловтары киэҥ сиринэн тарҕаппыт. Мин эбэм сүүс ынахта дьилиэн эмээхтин диэн ааттаах этэ. Онон сүүс ынахта дьилиэн эмээхтин диэн буоллаана билиҥҥи туонаны элбэх буоллаада. Оттон холобур буоллаана эһэм диэн Попов Антон Андреевич диэн ити аатара Павлов Трофим кытта оттон туохтуулар ини би аймахтыылар кинилэр биир төрдүлээхтэр эбит буоллаҕа дии. Онон балан иһи бары билэҕит кини дьылҕаларын. Мамам куруук хоту олорон Дьааҥыга куруук кэпсиир этэ. Биһиги былыр оннук этибит диэн мин абаҕам оннук этэ эҥин диэн Трофимнааҕы эҥкин абаҕата буолар буоллаҕа дии. Уонна мин инэм, аҕам оннук Бодойбоҕо тиийэ бараннар атыылааннар бу эргэ бэйэлэрин һыарка хуола турдаҕына диир этэ. Ол аты һыарка хуола диэн турдаҕына билигин ол туох муус тоҥноҕуна буоллаҕа дии. Ону былыргы дьоннор ынахтарын, сүөһүлэрин хайын иитэн бараннар күһүн хаар тустаҕына онтуктарын идэһэлээн эҥин баран дьэ ити Иркутскай диэки Бодойбоҕо диэки бараннар бу ол туһунан бу кинилэр уолларын аартыктара бу манна үчүгэйдик куруллубут баран атыыланнар эргидэн кэлэннэр бу дьонноругар эмиэ нуучча табаарын диэххэ дылы чаай оннук испиискэ атын табаардары аҕаланнар эмиэ тарҕатар биэрэр эҥин атыылыыр эҥин буоллахтар ол гынан баран төһө да буоллун иһин билигин мин санаан көрдөхпүнэ уже үөрэхтээх курдук инэм кэпсээбитэ оруобуна буолар эптэ холобур балана Петр Павловы дии. Дьэ, бандьыыт эҥин элбэхтик суруйбуттара, ону хайыылар этэ, ону маамам куруук этэр этэ. Кини бандьыыт буолбатах диир этэ. Оннооҕор мин инэбин таһыллыбыт таһыйбыттара диэн этэ. Онуоха биһи эбэбин буола хүүс-сынахта дьилиэн эмээхтин. Онтон мынан кэнники диэти Кыым хаһыакка уонна бу манна оннооҕор ити улахан кинигэ тахсыбыта дии. Дьэ, кирдьик даҕаны кини бандьыыт буолбакка, били туох кырдьык иннитигэр дьэ ол токурутуу игин утары сөбүлээбэккэ ол туохтаатаҕа дии утаран онтон көннөрүү бардаҕа дии. Онон бунаана билигин историяны даҕаны эн үөрэттэххэ киһи билбэтэҕи билэр. Маргарита Егоровна күн күбэй ийэтэ Ольга Антоновна Попова Үөһэ Мэйик ойууһутуттан төрүттээх. Үлэһит үтүөтэ, төрөөбүт сириттэн чугас алмаас таас аан бастаан көстүбүт Амакинскай экспедициятыгар үлэлээн, Саха сиригэр алмаас промышленноһын саҕаласпыта. Сахалинайга үлэлии сылдьан, хотуттан үлэлии кэлбит Егор Николаевич Слепцовтуун сүрэхтэрин сүбэтинэн холбоһон ыал буолаллар. Кырачаан Рита оҕо сааһа төрөппүттэрин үлэлээбит сирдэринэн алмаас таас аан маҥнай көстүбүт сиригэр Киристээххэ, алмаастаах Мииринэйгэ, онтон Бүлүү гээһин тутуута саҕаламмытыгар Чернышевскайга көһөн, Саха сиригэр саҥа промышленность атаҕар турар ухханын кытта тэҥҥэ ааспыта. Манна бүтүн Сэбиэскэй Союз араас муннугуттан араас омук кэлэн үлэлиир буолан, кыракый кыысчаан бэрт түргэнник нуучча тылыгар көһөн хаалбыта. Дьоно алмаас промышленноһын саҕалааччылара буолан, олохсуйан, аатырбыт Батынчук салайыытынан күргүөмнээх үлэҕэ кыттыһаллар. Эдэр ыал эбии түөрт оҕолоноллор. Икки этээстээх саҥа дьиэҕэ үс хостоох дьиэ анатан, дьэ бырбааччы олорон эрдэхтэринэ, аҕалара түүҥҥү сменаҕа үлэлии сылдьан производственнай травма ылан дэҥнэнэн инвалидноска тахсар. Аҕаларын быһаарыытынан кини дойдутугар Баатаҕай алыытыгар көһөргө былааннаналлар. Аҕалара Дьокуускай куорат балыыһатыгар сытан бу күн сириттэн күрэнэр. Ийэтэ алта оҕотун атахтарыгар туруортуур киһи оҥортуур хорсун санаатын, амарах санаалаах хоту дьоно өйөөн, тыйыс айылҕалаах дойдуга сүрэхтэрин сылааһын бэлэхтээбиттэрин Петр Христофорович Жирков Паша диэн кыыһыныын бултарыттан отону, балыгы бэрсэн, онтон да атыттар көмөлөспүттэрин күн бүгүҥҥэ диэри махталлаахтык ахталлар. Маргарита Егоровна ииппит аҕата оҕолоругар кыра эрдэхтэриттэн олохторун оҥкулун сөпкө тайаналларыгар соргу сүбэ биэрбитин ытыктыы ахтар, күн бүгүҥҥэ диэри олус иһирэхтик саныыр. Онуска бүтэрэрбэр түүлбэр Егор Николаевич киирдэ. Наһаа дьиктитиҥ. Арай утуйаһыттахпына оронум таһыгар аҕам турар эптэ. Түүлүүрбүн да дьиҥниктин да тохтооппун манна диэн бу кимиэхэ да кэпсээбэтэхпин кэпсиибин дии. Уонна бада миэхэ ручка биэрэр. Ручка биэрэр уонна этэр Рита үөрэхтээх киһи буолаар диир. Инниктэн бу ручка биэрэр уонна билигин даҕаны бу дьиҥнээх туох диэн куруук итини өйдүүбүн эп. Онтон манан арыймы уһуктан кэлэн туох да суох. Дьолкун диэппитиҥ дылы мин үөрэхтээх киһи буолбутум. Удьуор утум диэн мээнэ эппэттэр. Маргарита Егоровна Мэйиккэ, Бүлүчээҥҥэ, Кириэстээххэ эдьиийдэрэ, убайа үөрэх саҥа киирэригэр, атаҕар турарыгар, нэһилиэнньэҕэ грамотнаһы киллэриигэ, үөрэхтээһин сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит ытык мааны дьон. Мин маамам бииргэ төрөөбүттэрэ, холобур Прасковья Антоновна, Петр Антонович, инэн бэйэтэ да диэки бары учууталлар. Онтон мына мин эдьиийим, улахан эдьиийим Люция Сергеевна, эмиэ кино университекка математика учуутала. Дити курдук это туруохха сөп, бу иһин балаан мин кыра эрдэхпинэ эбэбэр олороммун эдьиийим маамам балтыта Прасковья Антоновнаҕа үөрэммитим бастакы класстарга. Онно барнааны дьэ кини киэһэ ноччотооҕуга чүмэчи уотугар уонна бана керосиновай лампа уотугар тетрадь баатын бэрэбиэркэлии олорорун игин куруук өйбөр хатанан хаалбытым начальник класска. Аны туран баран кини хайдах туох баатыктаанахтык математикаҕа үөрэтэр этэ. Оҕолор эн барынаха кинини үчүгэйдик истэллэр этэ. Оны кини ол крестяхтара буолбатах Бүлүчээҥҥэ эн бартыгар үлэлээбит. Ону буолан Петр Антонович буолан ол чатаҕа үрдүк үөрэхтээх эми оскуола дириэктэрэ ини Хадан оскуолатыгар үлэлээбит, Онтаарга үлэлээбит, Бүлүчээҥҥэ үлэлээбит эҥин туохтан наһаа эмиэ кытаанахтык мииттэн балаана Рита уруоккун үөрэттиҥ дуо эҥинтэн ыйытааччы диэн. Ол иһин мин ол кырыйдахпыттан хайдах эрэ ол учуутал буолабын диэн бигэ эрэллээх оннук этим учуутал буолабын. Онтон былаана математика буолана үөрэнэр бар төһө даҕаны туохха Чернышевскай бастакы үөрэнээччилэр курдуктарбын былаан дии. Аан бастаан олох нууччалыы билбэт этим. Ол нууччалыы билбэт буолаана туохха нууччалыы хатаан аҥарпатын ол оҕолор кытта нуучча оҕолорун кытта бииргэ үөрэнэн буолан баран да нуучча тылыгар олохтугунан хатаан грамотно суруйбат буоллаҕым дии. Ол кэм математика үчүгэй этим. Математика учуутала барабын диэн оскуолаттан ханаалах этим. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр үөрэҕэр ситиһиилээх, общественнай үлэҕэ көхтөөх Маргаританы комсомол тэрилтэтин секретаринэн талаллар. Тохсус кылааска үөрэнэ сырыттаҕына, Дьарҕаалаахха пионер баһаатайынан ыыталлар. Ити кэмҥэ оскуолаҕа комсомол бүтүн Союзтааҕы отчуотун суруйуу күрэҕэр оройуонугар бастакы миэстэҕэ тиксибитин уонна оскуола олоҕор көхтөөх кыттыытын иһин комсомол 50 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах республикатааҕы конференцияҕа ыыталлар, обком грамотатынан наҕараадалыыллар. Оскуоланы бүтэрэригэр математика учуутала буолар ыралаах Саха государственнай университетын физико-математическай факультетыгар туттарсар да баалынан хапсыбакка дойдутугар төннөр. Сыл аҥара оҕо саадыгар үлэлээбитин кэннэ ханнык баҕарар үлэҕэ көхтөөх кыыһы таба көрөн, Саккырыыр орто оскуолатыгар старшай пионер баһаатайынан үлэлэтэ ыыталлар. Ол сылдьан бэйэтэ дьарыктанан, садаача бөҕөтүн суоттаан, эрдэттэн бэлэмнэнэн, ол сайын обком тус направлениетынан Саха государственнай университетыгар физмакка туттарсан киирэр. Собеседованиеҕа киирээри турдаҕына обком представителэ кэлэн Ленинградтааҕы Герцен аатынан институкка абитуриеннар тиийбэттэрин, онно направление баарын биллэрэн, аны Ленинградка көтөн тиийэн студент буолар. Бүтүн Союз улахан культурнай киинигэр тиийэн үгүс музейдарга, театрдарга сылдьар, үөрэҕин олус сөбүлүүр. Ол эрээри пенсиялаах элбэх оҕолоох ийэтин балаһыанньатын өйдөөн, биир сыл үөрэнэн баран Дьокуускайга төннөр, кэтэхтэн үөрэххэ киирэр. Боронук аҕыс кылаастаах ситэтэ суох оскуолатыгар математика учууталынан 1971 сыллаахтан үлэлээн саҕалыыр. Кыратыттан өрүү нууччалыы тыллаах оскуолаларга үөрэммит кыысчаан аан бастаан оскуолаҕа үлэлии тиийэригэр сахалыы толору өйдөөбөтүн билинэрэ, бэйэтэ ис-иһиттэн кыһаллан үөрэтэ сатыыра. Ол дьулуурун көрөн РОНОлар нууччалыы-сахалыы тылдьыт бэлэхтээбиттэрэ. Дьэ ол тылдьытынан сирдэтэн, сахалыы үөрэтэн, уруогун сахалыы тылынан ыытар буолар. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара Раиса Кангаласова ити кэмҥэ бииргэ үлэлээбит коллегата маннык ахтар. Учуутал тиийбэтэ, бастаан завуч эҥин диэн суохтара, онон Маргарита Егоровна хаалбыт предметтэри математиканы, физиканы, биологияны, айылҕа үөрэҕин, географияны, историяны, омук тылын барытын үөрэтэрэ. Өссө интэринээттээх этибит, онно эмиэ мин уонна Маргарита Егоровна буолан үлэлиирбит. Онон күнү быһа оскуолаҕа сылдьар этибит. Хас биирдии уруокка кичэйэн туран былаан оҥосторо. Аны билбэт тылларын барытын тылдьыттан көрө-көрө сахалыы сурунара. Наһаа элбэх тэтэрээти дьиэтигэр аҕалан түүн чүмэчи уотугар бэрэбиэркэлиирэ. Онон киһи сөҕөр курдук үлэлиирэ. Киэһэ хойут утуйара, сарсыарда эрдэ турара. Эдэркээн кыраһыабай көхтөөх кыыс тута бөһүөлэк ыччатын комсомолларын секретарынан талыллыбыта. Тохсунньу тымныытыгар сүөһүгэ эбии аһылык бэлэмнээһинигэр талах кэрдэ комсомольскай субботниктар, кулуубу испиэскэлээһин, өрөмүөннээһин, гастроллар, түүнү быһа араас фестивалларга бэлэмнэнэн репетиция, оонньуу көр, үҥкүү, онтон да элбэх тэрээһиннэри барытын ыччаты мунньан тэрийэрэ. Онно Верхоянскай куораттан, сүрүннүүр чугастыы дэриэбинэлэртэн ыччат бөҕө мустара, Боронук ыччат киинин курдук буолбута. Маргарита Егоровнаны РОНО Баатаҕай алыытыгар ийэтэ олорор сиригэр Саккырыыр орто оскуолатыгар математика учууталынан ыыппыта. Дэриэбинэ олохтоохторо, үөрэнээччилэрэ, ыччат бары сайыспыттара, барыма диэн көрдөспүттэрэ. Үөрэппит оҕолоро өр да өр саныыллара, төннүө диэн кэтэһэллэрэ, билигин да номнуо эбэ, эһэ дьон ахта саныы сылдьаллара элбэҕи этэр. Бүтүннүүтүн барытын балан нуучалыыттан сахалыы манна тылбааста хуруйа-хуруйабын үөрэтэ сатыыбын дии. Аны туран ол ой, күнү оскуолаҕа сылдьабын. Онтон өссө интернеттаахпыт. Ол интернеттаахпыт буоллаҕына эмиэ биһиги ол эдэр буолан Бүлүү педучилищетын бүтэрэн кэлбит кыыс Канкаласова Раиса Николаевна диэн уонна эмиэ кинилэргэ оскуолабыт кэнниттэн олоҕолорбут интернакка барабыт. Интернакка баран бараммыт онтуктарбытын утуйуохтарыгар диэри сылдьабыт. Онтон малааны эдэр ыччат буоллахпыт бородукка аны туран клубка тиэнэ миэхэ кыртар буолан хаалабыт. Диэннэ кэлэн балан клубтаан, тыллаан туойан, үҥкүүлээн баран олорон туспа дьиэ суох буолла, ыалга дьуккаах олоробут. Баран бараммыт дьэ түүннэн тетрадь бэрэбиэркэлээн, ол баллана туохтаан тылбаастаан эгин эмиэ хастада. Дьэ ол курдук биир сыл уоптум мин түүннэри күнүстэри эриллэн бараммын олоххо просто на всю катушку үлэлиир курдук диэн дьэ оскуолам дьон онтон баран уктан. Ол кэнниттэн атын сирдэргэ элбэх сиргэ үлэлээтим, элбэх оскуолаларга. Ол курдук нагрузканы көрсүбэтэҕим. Үрдүк үөрэххэ үөрэнэр кэмигэр бөлөҕөр старостанан талыллан үлэлиир, сессияларын кэбэҕэстик туттартаан, ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн, таптыыр киһитин, Өймөкөөнтөн төрүттээх эдэр кэскиллээх салайааччы Василий Степанович Винокурову көрсөн, ыллыктаах санааларын холбоон ыал буолбуттара. Айыыһыттарын арчытынан кыыс уол оҕоломмуттара. Кыыһа икки ыйдааҕар үлэлии тахсыбыта. Эдэркээн учуутал ис сүрэҕиттэн сөбүлээн үлэлиирэ, хас биирдии үөрэнээччитин тус олоҕун ыйыталаһан, оҕо олорор эйгэтин билсиһэн, хас биирдиилэригэр иитии ирдэбиллэрин чочуйан сыһыаннаһара. Кыахтаах оҕону үөрэх программатын таһынан эбии дьарыктаан, ылыммат, ситэ өйдөөбөт оҕоҕо өйдүүрүн курдук сыныйан быһааран үөрэтэрин үөрэнээччилэрэ махтана ахталлар. Дьэ, биирдэ Дьокуускайтан улахан фронтальнай инспекция кэлэр диэн сурах дэриэбинэни тилийэ көппүт. Саҥа саҕалаан эрэр эдэр учуутал олус долгуйбут. Андрей Николаевич последняя бүтэһик партия баран олордо. Онно баран мин кинини умна кэстим. Дьэ уонна умнан кээһэн бараммын уруокпун дьэ хүүрэ-хүүрэбин тэдэр былаам дэ. Аха ол хааны бана бу карточканан перфокартанан эҥинтэннэр банна. Оны билигин да өйдүүбүн темабын формула сокращенного умнашения диэн үөрэтэбин. Дьэ онно бана үөрэппиппикэнниттэн бэрэбиэркэлэрин онно мин карточкалар таах самодеятельнай былаан. Диннекнан буруокараан хүүрэн көтөн оҕолору үппеттэн түргэн маати дэтэ тимнээхтик ыытан кээһэн бараммын тахсар барбалаан атаһым кыайан барбак курдук дэһиилэ киһим мин ниэтин учительскайга киллэрдэ. Инспектор Андрей Николаевич Анисимов хаһан да буоларын курдук Маргарита Егоровна эрдэттэн кичэллээхтик бэлэмнэммит уруогар сылдьан, оҕолор чаҕылыспыт харахтарын көрөн, уруок олус сэргэхтик, толору ыытыллыбытын бэлиэтээн, дуоһуйуутун биллэрбит, хайҕаабыт. Ол эппит үтүө тыллара Маргарита Егоровна учуутал идэтин сөпкө талбытын бигэргэтэ, оскуолаҕа үлэлээбитин тухары киһи хараҕар көстүбэт кынат үүннэрбиттэрэ. Салгыы өссө үрдүк таһаарыылаахтык үлэлииригэр саҥа тыын укпуттарын күн бүгүн даҕаны олус долгуйа, уйадыйа ахтар. Ол кэнниттэн кэлин Саккырыырга көһөн тиийэн үлэлии сырыттаҕына Андрей Николаевич Анисимов аны онно оскуола үлэтин бэрэбиэркэлии тиийэн баран, оскуолаҕа куһаҕан сыана туруоран, оскуола директорын, завуһун уларытарга диэн уураах таһаарар. Улахан мунньах буолбутун кэнниттэн кирдик оскуола директорын уларыталлар, завуһу уларыталлар. Онтон балаана дьэ Хакрорт оскуолатыгар олох омук киһитин Жилик Петр Петрович диэн аҕалаллар. Завуһунан бара миигин аныыллар. Оттон бала внекласс организатор Мышникова Клара Ивановна диэн. Дебиибиһи бука бартын балан бу оскуола туоҕун халалтатын уларыталлар. Биһи бары эдэрдэр хаҥалар. Дьэ бу хакырыырга барнаны ханга хүүрээни бу туохтан аха эрчимнээхтик үлэлээн диэн ол киһи бананы Жилик Петр Петрович букатын били ханга диэхин били инновационный диэбиккэ дылы бүтүн нүт оскуоланы барын тоҕутартан баран хаҥа штукатуркалаан оформлениен бартын оскуоланы балан улаханный ремоннанар. Аны туран балаана биһиги балан мин завучтуубун иннекинен балаана туох бар бу Дьокуускайтан технические средства, наглядное пособие били мин Андин Андрей Николаевич киирэргэ барты диинэн оҥоһуллубуттар этэ баллаады. Оннуктар балаана министерствоттан Якутскайтан кэлэннэр туох бар барта уларыйар. Она достойно несла службу руководителя-наставника. Ее доброжелательность, умение направлять, планировать работу и, главное, знание своего дела всегда вдохновляло нас. Мы переняли ее богатый опыт. Как никогда в эти годы работа учебно-методического совета заметно оживилась, обновилась, вышла на новый уровень развития. Умение располагать людей, лекторский талант, высокое чувство долга, доброта и справедливость, простота. За все эти качества население, педагогическая общественность уважают Маргариту Егоровну. Үөрэтии тиһилигэр саҥаттан саҥа ньымалары киллэрэр соруктаах күргүөмнээх үлэ үөһүгэр үлэлии сылдьар Маргарита Егоровна завуч быһыытынан педагогическай кадрдарга айымньылаах, ураты сыһыаннааҕа. Оччолорго Уаровтар дьиэ кэргэттэрэ үлэлии кэлбиттэригэр кинилэр үлэҕэ бэриниилээх сыһыаннарын эрдэттэн билэр буолан, ис сүрэҕиттэн өйөөбүтэ. Тоҕо диэтэххинэ, мин эмиэ ол метод кабинета билсэйдии сылдьан, туохха Институт совершенства учителей ЕРИУ диэни наһаа улахан былаанна туохтары тэрийэллэр этэ. Эмиэ родной сэбиэдиссэйдэригэр, метод кабинет сэбиэдиссэйдэригэр бүтүн республика киэнин мунньан арааһынай улахан таһымнаах семинардары ыыталлар этэ. Ол курдук наһаа улахан таһымнаах семинар Хунтаар улууһугар буолбута. Уонна биһитини бука бар Хунтаарга көтүтэн тиийэн Хунтаар буолан нэһилиэн туох баар школаларга бартыһытынар. Ол иһигэр буолан Крестяхха сылдьыбыппыт, Тойбохойго сылдьыбыппыт, Хунтаар бэйэтигэр школалар бартыһылдьыбыппыт. Дьэ буолан ол Крестяхха буолан Лүүсэ мин эдьиийим онно уже үлэлии сылдьар туоҕана завуһунан. Онтон банан Тойбохойго Бессонов музейыгар эҥин уонна банан дьэ аһаҕас уруоктар обязательно көрдөрөлөр. Ол аһаҕас уруокка банан мин физика уруогар ровно Уаров Александр Сергеевич уруогар һырттым. Мин эр буолар элбэх былыһыртахпыт. О дьэ сөҕө даан кэлбигини инновационный технический средства диэн дьаһангардыы тохтонор улаҕы 15 ыллах. Арай киһим бынан буман кнопканы баттыыр, штора тарыллахха. Кнопканы баттыыр, бу проектор бартар. Аны туран банан физический опыт бәтү көрдөрдө. Онно банан бе хымыты тимирдер угантахтаны үс туаққа биле бире бала простой бире туустаах бире туақтары хор бире тимирер бире тимирбет бирде би хой мактайы окулар эм барта аны туран балан бире пар ден оркуя парда чайниге нарахнайтан эме көрдөрөр оголар би өйдүүллэр онду бу Александр Сергеевич уругунаха кайгабытым ол кенниттен би хаскылаах бараметеннеби Онтон бар хайын болор, онтон миэхэ кимэрэ звонить гынар этэр. Биһиэхэ Унтаартан Уаров Александр Сергеевич иһэр үһү диэн эптэ. Оны биһилабытты диэн. Ой, Александр Сергеевич буоллааны биһиэхэ үчүгэй буолуоҕа ди. Мин туохха семинарга сылдьаммын ол кеми кинуругар сылдьыбытым, көрбүтүм хойду просто үчүгэй учуутал диэн. Инникин Александр Сергеевич биһиэхэ наабырка саскылаах оскуолатыгар учууталынан аммастанан онтон баран завучтуур кэргэнэ баран начальник класс учуутала буолар. Учуутал оҕону иитэр-үөрэтэр, сайыннарар ньымата саҥа үрдүк таһымҥа тахсыбыта. Ол курдук оччолорго интернет суох кэмигэр телеуроктары ыыталлара саҥа сүүрээн буолан оҕоҕо сонуннук көстөрө. Икки салайар идэлээх, өрүү инники кирбиигэ, дьон олоҕор сүдү эппиэтинэс сүгэ сылдьар таһымнаах салайааччылар биир дьиэҕэ батан, табыллан, биир тылы булан олорботтор диэн өйдөбүл баар. Ол эрээри Василий Степанович, Маргарита Егоровна да иккиэн үлэлээн, олорон кэлбит олохторун холобура ити өйдөбүлү тосту туора утарар. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэн, олохторун байытыһан кэлбит, иккиэн тус-туһунан баай остуоруйалаах суоллаах-иистээх. Ол эрээри биир хайысханы тутуспут, ылсыбыт үлэлэригэр таһаарыылаах көрдөрүүлээх, ситиһии көтөллөөх ураты салайааччы ыал. Дьон-сэргэ интэриэһин өрө тутан, хоту сирин дьоно-сэргэтэ олохторо тупсарын туһугар сыралаһа үлэлээбит дьон Винокуровтар ардыгар тымныы полюһун тыйыс тымныылаах кыһыннарыгар хайдахтаах курдук тыҥааһыннаах күннэри-түүннэри ааспыттарын санаан, билигин кэлэн сөҕөллөр. Куоракка эрэ көһөн баран, үчүгэйдик утуйар, уоскулаҥнаах буоллубут диэн этэллэрэ да элбэҕи кэпсиир. Ыал буолуоҕуттан Маргарита Егоровна бэйэтин үлэтигэр ситиһиилээхтик үлэлээбитин таһынан, ыал аҕа баһылыгын, кэргэнин үлэтин өйөөн, төһө кыалларынан көх-нэм, көмө-тирэх буолара. Ол курдук, Василий Степановиһы дойдутугар Өймөкөөн Үчүгэйигэр совхоз директорынан анаабыттарыгар эмиэ саҥа суолу арыйа, көһөн тиийбиттэрэ. Уонна үчүгэйдэригэр саҥалыы иккис тыын сахпыттара. Саҥа совхоһу тэрийэн, атаҕар туруоран, аҕыйах ахсааннаах үөрэнээччилээх малокомплектнай оскуолаттан орто оскуоланы, музыкальнай оскуоланы, музейы арыйан, тутуу бөҕө ыытан, онтон да атын үлэ күөстүү оргуйбута, үчүгэй сайдыы суолугар үктэммитэ. 1998 сыллаахха бу дьэ барааны бастакытыр аҕыйах оҕонно дуону соҕонно чуораан тыаһан дьэ орто оскуолаҕа тиэрдэн билигин үлэлээбит 1998 сыллаахтан хасыппылла 36 сыл үлэлии турар хабыллыбакка туох орто оскуола буолар мин кыыһым уолум онно үөрэммиттэрэ Оля ону онускааһым кини били сэттис кааска кэлбитэ, онтон сэттис, ахсыс, тохсус онускаас бартарыллан бастакы выпускник буолбута. Степа эмиэ ону туохтан бүтэрэн баран онуска диэри үөрэнэн баран уже манна биһиги биирис кааска манна көһөн кэлбиппит, манна второй школа бүтэрбитэ. Онон балан мин холобур астынарым диэн бу сүүрэн-көтөн тэрийбит оскуолам күн бүгүнүгэр диэри тыыннаах. Төһөлөөх элбэх тиҥнээх бу оҕо төрүт үчүгэй, Өймөкөөн оҕолоро үөрэнэннэр үрдүк үөрэххэ киирэллэр. Дьэ ол буолар балар биир кылааппыт диэн кэнники били. Дети села уже в августе не выходили из школы. Целый день проводили в школе вместе с учителями. Готовились к открытию школы. То был ремонт, то подготовка к 1 сентября. Ту осень дети поймали зайчонка и держали в школе. И в связи с этим был организован живой уголок. Зимой появилась черепаха, затем белая крыса. Дети восторгались животными своего уголка. Осенью Маргарита Егоровна посадила на теплотрассе картофель. В теплице росли самые большие помидоры и огурцы. С этого времени и в школе стали ежегодно проходить праздники урожая. Аны туран баран оттон биһиги туохха баһылыстапан тоҕон биэс сыллаахха куоракка кэлбитэ кэккэ биричиинэннэн онтон баран мин үчүгэйгэ оскуолаҕа дириэктэрдии сылдьаммын сэбиэт председателинэн талыллыбытым бастакы Уонна былаана ол кэнниттэн били бу туох СССР туохунан иһиллиитигэ иллэр хэбиэттэр хабыллыыларыгар миигин нэһилиэк баһылыгынан анаабыттара. Диннекинэн мен эмиэ оттон үлэби барта утумнаахтык халканан бара оскуола, детсад, туох кулууп, балыыһа бартын түмэн нэһилиэнньэ билэр онну баһалкыы, хопкуоһан кытта бартын үлэлээ сылдьан Мин Баһылыстапаан барбытын кэнниттэн бу үлэбитин барытын элбэх буоллаҕа дии. Хитэрэн бараммын 96 сыл хайын куоракка кэлбитим. Уларыта тутуу дьалхааһыныгар кыра кытыы оскуолалар Россияҕа имири иһиллэр кэмнэригэр Маргарита Егоровна Винокурова хотугу оскуолалар бюджеттарын чахчы ороскуоттарын ааҕар-суоттуур методиканы чочуйан, Саха сирин оскуолаларын симик уоттара өспөтөҕөр быһаччы туһалаабыта. Маргарита Егоровна саллар сааһын тухары тымныы полюстара, Верхоянскай, Өймөкөөн улуустарын оскуолаларыгар үлэлээбит буолан, хотугу эргимтэ оскуолаларын кыһалҕаларын ымпыгар-чымпыгар тиийэ билэр киһи, учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэр институкка үлэҕэ киирэн баран, өйүгэр-санаатыгар хайдах гынан хоту оскуолаларыгар көмөлөстөрбүн диэн санаалаах үлэтин оҥкулун торумнаабыта. Ылсыбытын тиһэҕэр тиэрдэр ураты майгылаах Маргарита Егоровна учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэр институкка үлэлии сылдьан, бэлэмнэнэн, кандидатскай минимум туттаран, аспирантураҕа үөрэнэ киирэр уонна ситиһиилээхтик түмүктээн, хотугу эргимтэ оскуолаларын кыһалҕатыгар аналлаах «Модернизация системы общего среднего образования в местах компактного проживания народов Севера на примере Республики Саха-Якутия» диэн темаҕа Арассыыйатааҕы үөрэхтээһин академиятыттан, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин министиэристибэтиттэн, педагогика, үөрэхтээһин эйгэтин экспердэриттэн үтүө тыллаах, үрдүк сыаналаах профильнай отзывтары, өйөбүл суруктары тутан, диссертациятын көмүскээн педагогическай наука кандидатын аатын сүгэр. Учуонай хэбиэккэ киллэрэммин Мин диссертациябын Борисов Парфений Прокопьевич институкка билсэммин, доктора педагогических наук, наһаа үчүгэй кытта билсэммин. Дьэ, кембер Маргарита Егоровна мин эниэхэ научный руководитель буолабын. Последний из могикан диэн бу манна диэн этим Борисов Парфений Прокопьевич диэн. Ити кини билиҥҥи доктордары холобур Федосия Васильевна барта кини научный руководителлээбит. Элбэх университекка үлэлиир билин доктор педагогических наук. Иннекинэн баран мин олаһаҥаттан хуруйа-хуруйабын баран киниэхэ аҕалабын. Дьэ, Парфений Прокопьевич барахсан били хурактара бүтүннүтэ досконально ааҕар. Онон наһаа үчүгэй почерынан бүтүннүтэ кини билин памятник курдук илдьэ сылдьабын гараж портолор хатна туохтан педиэтээн точка запятойыгар бүтүн бүтүн көннөрөн заявление киллэрдим кандидатскайбын көмүскүүргэ ди. Дьон эмиэ элбэх нуолардаах этэ. Дьэ ол гынан бараммын 2003 сыллаахха көмүскээтим мин. Миитин кэнники ыйыталлар. Эн диссертациян холобу туохха хуолталаах ити. Ону баран билигин даҕаны этэбин диим. Федеральный государственный образовательный стандарт мен институт үлэлиин бастакы тоҕугар эми онно элбэхтик үлэлээбитим бихахайырыгар адаптациялар курдук. Уонна закон об образовании диэн туохха олоҕураллар документтар. Диссертация научный үлэҕэ. Ол научный үлэҥ былаан эди дьиҥнээх апробированный достоверный факторга үлэлээбит дьоннор практически туохтаабыт. Мин практически үлэлээбит киһими. Кыһалҕатын туһан бүтүннүүтүн биле билэр булам. Холобур оннук үлэлэргэ диэн бу киддик тааҕын наада диэн диссертацияларын эгинааҕаннар бу туохха хокуон буолар. Бу банна стандарт буолар. Дьон онно балааны мин стандарт үлэлии диэн тэбинде. Горячее питание диэн. Школы модернизация. Вот модернизация диэн онно бала. Материальная база, укрепление. Аны балааны мен спортзалдар инчөй бар буолуохтаахтар диэн. Аны туран балааны туохтанарга биле арааһынай балаана локациялар иҥин тохтурга оҕо үчүгэйдик балан киэҥ куоҥ хирдэ класстарга тоҕо диэтэхим куруук балан кыараҕас школалар үлэлээтэҕим. Ону балан спортзальнай куруук приспособленныйдар буолаллар би стандарт кэппиэттээбэттэр. Аны балан би туохна устуловой эҥин диэн билигин обязательный буолла ди бигэрээчип. Урут балан ким хайдак кыайаргынан диэн. Оҕо хасарда кэлэн баран күн уптыһыдьар баланы аччыка хабаккайны дьэрдин. Онтон балан бүтүн үтен мин банан урар, оны урам. Аны туран баланы учуталларга эгин условия бар булуохтаах диэн. Бүтүн үтен баланы аны туран баланы хуруйар балан өр сыл үчүгэйдик буоллан хайда билбит учуталлар диэн. Просто үлэлииллэр үлэлииллэр. Хепте. Оны туохта награданы кыайан ылбаттар, тиксибэттэр. Тоҕо дэтэ кинилэри ыраахтар. Оны бэйэлэри үүрэрбэт көппөттө. Аныгар деревняҕа олороннор ону улууска. Онтон улуустан бада министерствоҕа, министерствоттан правительство уһун хуол диэн. Ол иһин бала оннуктары эмиэ кытыы иһир учууталларын оннук өйөбүл бар буолуохтаах. Аны туран балааны билигин мин протекционизм диэнгэ. Ол тугуй диэн. Эми булаанайдан буолаһыт дьүбүтэ. Ускоралар би хабыы диэн мана комплектный дайдарыйын. Ону батан бибинне хола бастан кедаттан манны туох үлэлэһит. Школа мой дом. Онно мин хуруябын. Тыа хиригер. Оскола хабылын не да хабыллар ди. Холобор барбанам биһиги Василий Степан кергеминен ди. Кини хоппот диектере бастатан биһиттимден өйдөн дьон рабочий олох суярыгар диэн. Барыта бір социальный инфраструктура бар болуқта. Киһи оҕото үөрэниэҕин баҕара. Рабочий баран киэһэ клубка хиннэниэҕин нада. Ыарыйдаҕына эмтэнэр хирин буолуоҕун нада. Диэти курдук. Ол иһин баран мин ханна баҕарар үйэммин оскуоланы тэрийэбин. Ол баран үчүгэйгэ бастатан туран оскуоланы диэн. Оскуола оччаҕына барнаны үлэһиттэр нус хас былытын оҕолору үөрэнэллэр. Маргарита Егоровна работала много лет учителем и директором в школах Крайнего Севера. Если не она, то никто другой не пропустил через себя всю жизнедеятельность школ коренных народов Севера. В частности, она является одним из авторов монографического исследования модернизации системы общего среднего образования в местах компактного проживания народов Севера, что составляет теоретическую основу новых концептуальных подходов в решении проблем национальных школ в условиях Северного региона. Бэйэтин билиитин үрдэтинэ, Өрүү эбии курстарга үөрэнэ, идэтигэр аналлаах сурунааллары, хаһыаттары суруттаран, библиотекаларга дьарыктанан, тохтообокко үөрэҕин хаҥата, үлэтин түмүгүн наардыы, анааран көрө сылдьар үөрүйэхтээх Маргарита Егоровна наука уонна үөрэхтээһин быстыспат ситимнээхтэрин тоһоҕолоон бэлиэтиир. Кыраты иһирдэргэ университети бүтэрбитин кыргыттар, учууталлар, эдэр специалисттар кэлэллэр буоллаҕа дии. Ону барнаана кинилэр били чуҥкуйбатыннар, хайаабатыннар дан бу туоххоту эҥин кытыы иһирдэргэ эҥин диэммин куруук барнаана тема биэрэр этим хэптэ. Уонна кинилэргэ этэр этим. Эһэги булан бу кыра эҥин оскуола аҕыйах оҕо эн дии ханаамаҥ ден. Эһэги ханаабыта эһэги во-первых учууталларгыттан хэптэ. Ол иһин булан эһэги инниитигэр олох улахан элбэх оҕо иҥин курдук дии ханаангыттен бэйэҕит таһымгытын түһэрбэккэҕит бу туохтан ханнык эрэ хайысхалаах тематы ылаҥҥыт манна була хурунаҥҥыт арааһынай была методическай эҥин ньымалары эҥин булунаҥҥыт үлэлии сырыттаххытына диэн бэйэтэрин интэриэһинэй үлэҕитигэр таһаарыылаах буолар уонна кэнники атын киэҥ сиргэ бардаххытына онтуккут туһалыаҕа диэммин. Дии гыннар холобур буолан үчүгэй орто оскуолатын угурарбар малокомплектнай букатын быытыкайканы туохтан дии. Онно бынан эдэр баҕайы университети бүтэрбит оҕолор кэллэхтэр кыргыттар дии оҕолор диим да кыргыттарым оҕолорум диир этим. Дейинникинаннар банаана ол кыргыттарым дьэкиддиктааҕына диэннэр бары маннык тема тема саха тылыгар хайда үөрэтиэххэ диэн омук тылыгар диэн бары предметтэргэ барыта учууталлар бар буолбуттара. Инникинэн бит наһаа үчүгэйдик үлэлээммит, онтон мин бэйэм эмиэ нэһилиэнньэҕэ куруук буоллаҕына төрөппүттэргэ лекция ааҕар этим. Оҕону дьиэ кэргэҥҥэ иитии диэн. Оҕоҕо хайда сыһыан диэн. Отделение Российского детского фонда диэн манна тэриллэригэр миигин ответственный секретарынан ыҥырдылар. Вот ответственный секретарь теме кумааҕы бэйэ тоһуруйар. Онон оҕолорго быннааны били үп киириитигэр көмөҕө Москваҕа, манна былаана правительствоҕа ходатайство хурукпаҕыт. Дьону бар тими хуруйабын, хуруйабын. Ол тими операция барар оҕолорго, ити туохтурга баланы одаренные дети диэҥҥэ Москваҕа били араас конкурстарга кыттыы барарга барта хаччы балар балады. Ону балан биһиэ кэлэллэр, ону үбүлээһиҥҥэ баланы көмөлөһөр кede. Дьэ ол курдук үлэлии хамсыгын сылдьан игин баран сааһыары уже биир сыл тохтоон баран сааһыары онно элбэх үлэ ыытыллыбыта. Сааһыары баллааны мин ол диссертация диэн ханыыбын, хото оскуолаларбын диэн ханыыбын. Онтон биир кэм баллааны бу хайдар олабыкатын билүүлэрбит экибиттэн атын эйке боллаҕа Ол иһин баран мин институт национальной школ төрүт омуктар оскуолаларын чинчийэр оскуола дириэктэрин Васильева Саргылана Прокопьевнаны көрүстүм. Эми мунньахха. Онно эттим, Саргылана Прокопьевна мин бу фондаҕа хайдаара үлэбиттэн олох атын баҕайы диэтим. Ол иһин бара бу мин институтка эһиэхэ үлэлиэм эбит диэтим. Онаргылана Прокопьевна эчэкэ биһиэхэ диди. Онон математиканы туохтан естественно-научный цикл математическая терминологияга үлэлээди. Билим бунана развивающая обучение экономика Давыдов систематын нахайбак учебниктерин тахыстылар. Оны бунан сахал осколалар бары нучалынан үйренеллер. Оны хагаты тыаккынады. Бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт тылынан саҥара сылдьан, нууччалыы тылга көһөн хаалбыт буолан, Маргарита Егоровна өбүгэ утума, мындыра, кыаҕа, хаанынан бэриллэрин, тылынан тиэрдиллэрин, өбүгэбит илгэлээх, баай талым тылын туттан, билиҥҥи саха киһитэ сайдам сайаҕас санааланан, истиҥ иһирэх иэйиилэнэн, айан-тутан, кэскилин кэҥэтэр, саргытын салайар кыахтанарын уонна ханнык баҕарар оҕоҕо төрөөбүт омугун тылынан иҥэрэн, ийэ өйүн сайыннардахха, ханнык баҕарар предмет билиитин кэбэҕэстик баһылыан сөбүн дириҥник өйдөөн, Маргарита Егоровна төрүт оскуолалары чинчийэр институкка үлэлии киирэн баран, Людмила Георгиевна Петерсон учуобунньуктарын сахалыы тылбаастааһыны билим өттүнэн салайбыт, тэрийбит киһи буолар. Мин институкка киирэн бар уроктарга сылдьар буоллаҕым дии. Оскуола туохтарга холобур 14 школа, 14 школаҕа, иккис школаҕа эҥин сылдьаммын да арай көрөбүн учууталлар буолла манна туохтаргар сыла тилкэтэ сыталлар. Математика олоххо Муора кинигэтин, Петерсон кинигэтин, Эльконин Давыдов кинигэтин математикаҕа. Дьэ уонна нуучалыы, сахалыы оннук страница, маннык страница дии-диилэр биэрэннэр учебниктары бэйэ туохтарын хорудахтары тохтууллар ханна ордугунан диэннэр. Дьэ оҕолор балан страница, онтон учебник страница, онтон баланы бэйэ тохтууллар нуучалыынааҕын баһакалоолар кыбалан хахалыы хагаранда хыыһа терминология. Дьол иһин ону барытын балаана бэрээдэктииргэ, сүрүннүүргэ, биир кэлим оҥорорго. Дьэ мин учууталлары мунньаммын, хас биирдии мунньахха, конференцияҕа, семинардарга, дьэ бүтүн республиканнан сылдьаммыт ити бу наһаа улаханнык эдин эҥэрдэргэ үлэлээбит. Индексте үс жүз киһи мустар этэ. Москва куоракка тиийэн педагогическай наука доктора, оскуола иннинээҕи уонна алын сүһүөх кылаас үөрэхтээһинин кафедратын профессора, методист-педагог Людмила Георгиевна Петерсону илэ бэйэтинэн көрсөн, ылыннарыылаах тылын тиэрдэн, иһирэхтик кэпсэппит күнүн бу баардыы ахтар. Арай былаанар таммын хайдара банны хитим хитим туохтан бэйтигин кытта ровно хирей көрүстүм. Хирей көрсөн кэпсэттибит да кэпсэттибит. Оны биа гостиницаҕа дин, ол же академияга гостиницалаахтар. Түүнү курдар кэпсэттибит. Аан дойдуну бартыбы батах тепсен олорор. Оҕолоро бу Володя диэн Онно кыыһым онну үлэлиилэр. Арай кини үһүтэрин кэспит мамада. Ой, а мы здесь с Маргаритой Егоровной хорошо разговариваем где-то. Людмила Георгиевна, я хочу ваш учебник перевести. Я все системы посмотрела где-то, и для вот средней школы в нашем регионе подходит ваша система где-то. Поэтому я хочу ваши учебно-методические комплекты перевести на якутский язык, если вы разрешите. Все мои работы, произведения разрешаю перевести на якутский язык, архивка Маргарита Егоровна Винокуровой. Идибат хуругу хуруйта. Денекінен бір бихей чой баты көссүхэн, Хагына бырланна электронный почтагын хаңар дытактан эрерите. Икки тыгынча хыллы. Эс хагаланды тыгерде. Иннекин де кептетен барым бит мин токтатым. Хакайры ружоогу нучалытын уже үле учуталлар. Ол үлелиолар учуталлар икки школа, туллукчан детсад, буна воспитателларын, мегахан класстан лом ломтук осколатын тылны мекендеринен кытта мустухаммыт, оны баланы туактан Харбалак осколатын Светлана Романовна еген туактурга учитель года бар. Бу инициативно учуталларын бунняммыт бөлөк болан быт, де туактастыбыт, үлелеһен бардыбыт. Де мен бұнан просто бүтүн лүтө түннер күнүстер ол тетрадь эмесе барыта бүтүн лүтө линне манны хуруян дахым бай каста манны бололахым кәмейдә опса тетрадь дибин хулахана бартын хуруябын. Икки икки сылтан Саха Республикатын үөрэҕириитин министерствотын өйөбүлүнэн оскуола 2000 үөрэх тиһигэр киирэр, үөрэнэргэ үөрэнэбин диэн хайысхалаах Петерсон математика учуобунньугун тылбаастыыр дьаныардаах үлэ саҕаламмыта. Педагогическай наука кандидатын быһыытынан республика алын сүһүөх класстарын учуталларын бу үлэ тула түмэ тардан апробация өттүгэр үлүскен үлэни ыыппыта. Педагогическай научная общественность учуталлар төрөппүттэр өйөбүллэрин ылан толору 16 кэмпилиэк сахалыы тылга тылбаастаммыта. Министерство разнарядкатынан бу программаннан үлэлии олорор оскуолаларга кэмпилиэктэр хамаҕатык тарҕаммыттара. 2000 сыллаахха бу кинигэлэр Владивосток куоракка Печатный двор Уһук Илиҥҥи федеральнай округ быыстапкатыгар үрүҥ көмүс мэтээлинэн наҕараадаламмыта. 2010 сыллаахха Россиятааҕы естествознание академиятын иһинэн тэриллибит үөрэтэр методическай кинигэлэр быыстапкаларыгар лауреат аатын ылан Россия наукатын көмүс фондатыгар бастыҥ таһаарыы үрдүк аатын ылары ситиспитэ. Как автор учебников я могу лишь присоединиться к этим отзывам и высоким оценкам качества переводческой работы Маргариты Егоровны. Надо также подчеркнуть, что опыт этот уникальный, так как он первый в России, открывающий целое направление работы. Началась работа по переводу на якутский язык других учебников федеральных перечней, что полностью обеспечивает политику вариативности образования, сформировавшуюся в России с конца прошлого века. Включились в творческий процесс учителя и воспитатели, создающие дополнительные пособия, словари, элективные курсы. Ломтука орто оскуолатын кытта учууталлары кытта методическай сэбиэттэрин кытта үлэлээн кинилэргэ бэйэлэрэ диэн бу олохтоох материалынан оҕолорго өйдөнүмтүө курдук задачалары сахалыы толкуйдаан маннык биһиги учууталлар туох методическай поручный план оҥостоллор буолан оннук оҥорон баран кинигэлэрин туох оҥоруохха диэн түөрт кинигэни таһаарабыт. Онно мин научный руководителлээн туохтан наһаа үчүгэй бай холобур баланы би академик Ларионов барбыт да ол баланы кини Ломтука диэн Тыллыма оскуолата. Онтон баланы холобур кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан де бу Тыллыматтан ханнык эрэ сиргэ баран үөрэнэригэр бачча километр баран иһин хатыы хааман барар этэ. Оннуттан онно балан кини туох киһини иитэр үөрэтэр буола суолталаах буоллаҕа дии. Оҕолор бу ааҕаллар, онтон бу кини академик биһиэнэ баар эбит. Кини маннык үөрэммитэ, маннык кини хаамар эбит, маннык дьулуурдаах эбит диэн ол курдук. В течение 5 лет совместной работы я не переставала и до сих пор не перестаю удивляться неугомонной энергии, въедливой настойчивости, терпеливой наступательности Маргариты Егоровны. Ведь всякое бывало. Очень долго перевод учебного комплекта Петерсон по математике не финансировался. Требовалось согласие автора на перевод ее учебников и учебных пособий на якутский язык. А это связано с выплатой гонорара. И все это было получено, достигнуто. А какие были дебаты по терминам? Материалы эксперимента размножались на ксероксе, не хватало ни бумаги, ни расходных материалов. Все это пережито, и работа Маргариты Егоровны заслужила признание не только в республике, но и в России. Ханна да үлэлээтэр общественный корреспондент быһыытынан биир идэлээхтэрин, биир дойдулаахтарын, үлэ дьонун уруйдаан-айхаллаан, улуустааҕы да, өрөспүүбүлүкэтээҕи да хаһыаттарга тиһигин быспакка ыстатыйа суруйан таһаарар дьарыга кинини журналистикаҕа аҕалбыта. Нина Иннокентьевна Протопопова рекомендациялаан Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ буолбута. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ректора Евгения Исаевна Михайлова өйөбүлүнэн «Наш университет» хаһыакка сахалыы тыллаах сыһыарыы арыйан, Маргарита Егоровна салалтатынан сахалыы балаһаҕа Саха Республикатын биллэр учуонай учууталларын, эдэр ыччат таһаарыылаах үлэлэрин туһунан үгүс ыстатыйа тахсыбыта. Устудьуоннар айымньыларын, билимҥэ, үөрэххэ ситиһиилэрин бэйэлэригэр түрүбүүнэ биэрэн, олоххо көхтөөх буолалларыгар уһуйбута. Кини ити кытыннарбыт оҕолоро билигин республика араас хаһыаттарыгар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Онтон Арктиктан тугуй диэтил девочкин. Дьэ оны билбэхэрин биэрим улахан суон туоҕа дайын арыллыыта Арктик оны бастакы туохка бин тоһуруйбутум баланы баар бу тоҕо диэн Арктик. Динне кыламмын мин туохха редактор боллум. Онно баланы корреспондент боллум. Наш университет нууччалыы суруйабын, сахалыы суруйабын. Дьэ уонна студеннары, преподавателлары хысса сылдьаммын миэхэ аҕалын бастаан кимди туохтаабат это инне кыда дьэ институт били туохтарга сахатын института факультет это буолла институт буолла. Онон Филиппов Гаврил Гавриловичка бараммын күн аайы мин онно баруохтар дьэ ону суруйабыт манна наада манна наада манна наада манна наада да диди студеннары манна хаалдыабакпыт хуртарах кинеге общественный корреспондент буоллуннар эһиги преподавателлэргит ааҕыахтара диибит аан бастаан неделяхтан тахсар этэ икки балааннан элбэх материал онтон банааны ыйга иккитэ тахсар буолбута олох биирдэ даҕаны тохтообокко 2010 сылтан 2016 сылга диэри тахса турда. Дьоннор наһаа сөбүлээтинэ. Онтон бана били Опен диэн журнал публицистическай Никита Аргыловтыын эмиэ олохтоммута. Биһи кинини кытта элбэхтик алтыһан кэллибит бу кэлиҥҥи сылга. Ол онно биһиги үөрэхпит кыһатын уһуйааччылара элбэхтик бэчээттэнэллэр. Бу Маргарита Егоровна уратыта диэн тугуй диэтэххэ, киһи киһини кытта табан кэпсэтэр. Итини хатабыл Орох киһиэхэ эттэххинэ хөп диир, онтон толорор кэмэ кэллэҕинэ баҕар ээ умнан кэбиспиккин диэн буолуон сөп. Итинэн дьэ кырдьык ураты хаачыстыба. Уонна иккис ураты хаачыстыбата диэн кини элэккэйигэр сытар диир. Наһаа элэккэй. Дьон мааһын табар диэххэ. Онон ити икки хаачыстыбата бу кини суруналыыс буоларыгар улахан төһүү буолбуттар дуу диэн саныыбын. Биһиги үөрэхпит кыһатын аатыттан эйиэхэ улаханнык махтанабыт. Бу саха тылын өрө тута сылдьарыҥ иһин, сахалыы таһаарыы иһин бу эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһарыҥ иһин, ыччаттарбытыгар биһи тылбытын тарҕатарыҥ иһин. За то, что вы в своих, как сказать, статьях не забываете о наших ветеранах. Конечно. Это улахан баһыыба. Э, и мы благодарны, ветераны нашего университета, благодарны вам за это. И я впервые, между прочим, я очень хорошо о вас читал, знаю вас, а здесь впервые увидел, что эта милая женщина, оказывается, математик, перевела, а я сам математик, перевела математику на якутский язык с 1 по 4 класс. Это величайшее дело. Я занимался переводами. Егоров Иннокентий Герасимович, первый декан математического факультета. И мы с ним дружили, друзья, он ушел много лет тому назад. Мы с ним дружили, он мне рассказывал, как это сложно, и он занимался, пятый, шестой, седьмой, последующие классы. Как это сложно, оказывается, перевести математику, математику на якутский язык. Да, ну, действительно, вот гипотенуза там, высота, как? Русский одним словом, гипотенуза там, высота, а по-якутски же это длинная там история. Труда. Я считаю, я восхищаюсь вами. И в этот день с большой радостью передаю свой восторг и преклонение перед вами. Мы знакомы не так-то давно, но я хочу отметить, что она принадлежит к плеяде таких людей, о которых, можно сказать, он зрит в корень. Это делаю вывод я на основании того, что вы действительно неординарная личность, многогранная, и свидетельством тому является то, что вы как бы продолжаете традиции предыдущих поколений представителей в 40-х годах. Авсентий Егорович, мой отец, тоже перевел 3 учебника в соавторстве. То есть уже тогда понимали, насколько это важно. Ваша диссертация тоже отвечает актуальным проблемам нашего времени. Биир арааһы геройа тулаллыылах дьэ өссө да айымньылаахтык үлэлээ, өссө да үлэлиир кыахтааххын диэн туран бу мин бу соторутааҕыта олоҥхо ыһыахтарын туһунан кинигэ таһаардым. Олоҥхо ыһыаҕар түгүһэн аалар диэн бу кинигэбин эйиэхэ бэлэхтиибин. Махталыгын. Маргарита Егоровна имела большое мужество для того, чтобы заниматься экспериментальной работой как учитель математики. Не все учителя у нас, конечно же, находят и время, и желание, чтобы рассматривать другие методики, другие теории. И, конечно, вот то, что касается именно теории, которая разработала и фундаментальные труды Людмилы Петерсон, да, это, конечно, очень, ну, как говорят, ценно и дорого. Когда Маргарита Егоровна сказала, тогда молодая, красивая, успешная, и когда сказала, я вот этим займусь, я, конечно, не поверила. А когда уже все это было издано, и она начала работать, и, конечно же, приносить определенные результаты, у меня, конечно, кроме признания, уважения и преклонения к Маргарите Егоровне практически чувство недоверия, ну, как специалиста к другому специалисту, который что-то... Я-то все время занималась, скажем, вопросами одаренных детей, способных, выдающихся, да, скажем, те, которые могут стать. А когда я сама уже как специалист поняла, что кроме повторения учения, еще есть такие моменты, которые касаются развивающего, ускоренного и, конечно, совершенно с другой точки зрения посмотреть на те или иные задачи. Ваша семья доказала, что любовь, верность друг другу, забота о друг друге и, конечно же, умение уступать, умение разговаривать, беседовать, согласовывать, а не гордиться там, я такой сякой, больше зарплату приношу или все такое, да, что вы как раз доказали, что является основой семьи. Спасибо вам за это огромное. Вы большой пример для подражания. И я хотела бы вам сегодня подарить символ, символ могущества, символ счастья, символ любви, символ удачи, ну и, конечно, благополучия. Это вот семейный такой. Ее работа в области педагогической журналистики обеспечивает открытость и доступность происходящих в сфере образования региона процессов, содействует диалогу между студентами и всеми участниками образовательной системы федерального вуза, способствует формированию духовно богатой личности молодого специалиста. Подчеркнем, что деятельность Маргариты Егоровны по осмыслению в средствах массовой информации, цели образования, его роли в обществе, механизмов и факторов развития, его истории, актуальных проблем и перспектив в Якутии является пионерской и служит примером для изучения и распространения. Өрөспүүбүлүкэбит национальнай архыыбын докуменнарыгар Трофим Васильевич Павлов Тэрэппиин атыыһыт благотворительноска уонна да араас хайысхаҕа меценаттаабыт сүҥкэн үлэтэ үгүстүк суруллубут. Ол курдук, үөрэхтээһиҥҥэ, култуураҕа, таҥара дьиэтин тутуутугар, общественнай суолталаах, кыра үптээх биир дойдулаахтарыгар, онтон да атын өрөспүүбүлүкэ таһымнаах тэрээһиннэргэ элбэхтик көмөлөспүт өҥөлөөх эбит. Бу докумуоннар бочуоттаах инородец, иккис гильдиялаах атыыһыт Тэрэппиин Саха сирин бөдөҥ общественнай деятелэ буоларын дьэҥкэтик кэрэһэлииллэр. Бүлүүчээннээҕи Николаевскай таҥара дьиэтин туттарбытын иһин, кыһамньытын иһин Анинскай лиэнтэлээх кыһыл көмүс мэтээлинэн наҕараадаламмыта биллэр. Удьуор утум ууннан сууйуллубат дииллэринии, Маргарита Егоровна тапталлаах кэргэнэ Василий Степановичтыын эмиэ меценат дьиэ кэргэн. Кинилэр аймахтарынан эрэ муҥурдаммакка, кыахтаах эдэр дьоҥҥо кынат үүннэрэ үгүстүк көмөлөспүттэрэ кэрэ кэпсэл. Биир дойдулаахтарыгар тиһигин быспакка көмөлөһө сылдьар ытык ыал. Дорогие наши друзья, мы давно не были на своей вот родной земле Оймяконе. И вот когда было объявлено о том, что очередной праздник Олонхо будет проведен в Оймяконском улусе в Томторе, мы решили, что обязательно приедем и организовали спонсорскую поддержку патриоту родной земли Оймяконе. Вы, наверное, знаете, год учителя, год педагога и наставника, который объявлен президентом нашей России Владимиром Путиным, очень удачно совпал вот с таким грандиозным праздником, праздником Олонхо на полюсе холода. И поэтому наша семья решила вручить сертификат на 100 тысяч рублей патриоту родной земли, уважаемой Марии Поликарповне, заслуженному учителю Российской Федерации. Мария Поликарповна. Учуутал идэтин талбыт эдэр дьоҥҥо соргу сүбэтин тиэрдэр. Дьиҥнээх учуутал диэн үлэни идэни таптыахтаах. Мин биир бэйэм үһү харыбар учуутал буолар мин олох сөбүлээн ис дууһабынан үлэлээбитим. Ис дууһабынан. Араас барта ыарахан оҕолор бааллар. Мин банана бы избранный оҕолору талыллыбыт оҕолор кытта үлэлээбэтэҕим. Общеобразовательный. Олору банан мин барытын былааны. Оҕолору таптыахтаахпын диэн. Оҕолор бары төрөппүттэрдээхтэр. Ол төрөппүттэрин кытта эмиэ алтыһыахтаахпын, кэпсэтиэхтээхпин. Хайдах да буолбут туохтарын иһин да мин учуутал киһитэ эттим дии. Мин учуутал буоламмын аргыны испэппин, табаах тардыбаппын, куһаҕаны оҥорбоппун, куһаҕаны саҥарбаппын. Һырдыкка угуйабын. Ол иһин баран оттон эдэр учууталларга диэн киһи тулуурдаах, дьулуурдаах буолар. Мин маннык принциптаах этим. Чтобы простить, надо понять диэн. А чтобы понять, надо объясниться диэн. Ол иһин балан бу оҕолору баланы индивидуальныйламмын, аргы яйда кинилэри били өйдөммүн тоҕо кини көтүттэ, күрээтэ, толорбото, билбэтэ, эҥин диэннэр кэпсэтэбин. Тоҕо? Кини эмиэ быһаарар. Холобур, банан бөлүүн тииһим ыалдьыбыта диэхин сөп. Ол иһин эбэтэр бана дьоннорум оттон оннук маннык эн туохтааннар эн ону условиям уох этэ. Оттон мин учуутал быһыытынан кинини өйдөөммүн, киниэхэ хайдах эрэ көмөлөһөр гын. Ол иһин буолан мин дэриэбинэлэргэ сылдьаммын булгуччу дьиэлэригэр сылдьар этим оҕолорго. Дьиэлэригэр сылдьаммын кинилэр ханнык усулуобуйаҕа олороллорун көрөн, истэн, оҕону ылынан, оҕоҕо хайдах көмөлөспөт туһунан толкуйдуур этим. Аны туран ол аҕына биһиэхэ араас субботниктар эҥин били сүөһүгэ нас хомуйуута эҥин диэн баар. Тэбис тэҥҥэ оҕолору кытта барытын сылдьар этим. Тэбис тэҥҥэ. Аны туран баран медиктиир эҥин оҕолор баар буоллахтара. Медиктиир баар буолаллар Олорго баран хайдах эрэ подход эдэр ыччат даҕаны идэлэрин талыналларыгар бу учуутал идэтэ чэпчэки буолбатах бу. Учуутал ыарахан ыарахана диэн киһини такайыы буоллаҕа киһини үөрэтии. Ол иһин баран ону билэн олохторун онно аныырга бэлэм буолуохтаахтар уонна идэлэрин таптыахтаахтар. Онон учууталларга мин баҕа санаам диэн үлэҕитин, идэҕитин таптааҥ. Кыра эрдэҕиттэн нууччалыы саҥалаах эйгэҕэ киирэн, сахалыы тылын умнан, нууччалыы саҥарарга көспүт кыыс бэйэтэ кыһаллан үөрэтэн, элбэхтик сахалыы ааҕан, тылдьытынан тылбаастаан кэпсэтэн, кэлин сахалыы да, нууччалыы да кэбэҕэстик саҥарар, суруйар буолбута. Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнин быһыытынан араас хабааннаах тэрээһиннэргэ, суруналыыстар десаннарыгар көхтөөхтүк кыттар суруналыыс. Маргарита Егоровна киһи сатыырын сатыахтаахпын диэн санааттан суохтан баары оҥорор үгүс үтүө дьарыктардаах. Оҕуруот аһын арааһын, сибэккилэри олордорун, баайарын, араас минньигэс аһынан дьонун күндүлүүрүн олус сөбүлүүр. Үтүө дьон үнүгэстэрэ, ытык дьон ыччаттара, Винокуровтар оҕолоро, сиэннэрэ, сыдьааннара төрөппүттэрин тылларын, иитиилэрин-такайыыларын, дьиэ кэргэҥҥэ тутуһуллар үгэстэри куттарыгар-сүрдэригэр иҥэринэ сылдьар үтүө дьон. Биһиги куруутун дьоммут буолана командировка сылдьаллар этэ. Ийэбит учуутал буолан куруутун хасырда баай барар этэ, киэһэ утуйарбыт хаҕана кэлэр этэ. Аҕабыт куруутун командировка сылдьар этэ, уонна буолан кини наука үлэһитэ буоллаа дии. Ол иһиттэн биһи оччолорго бар улааппыттарын курдук бэйэбит наһаа бэйэбитин көрүнэр оҕолор этибит сөп. Ол гынан баран дьоммут биһитини кытта хуохтар диэн хаһан даҕаны биирдэ даҕаны санаабатахпыт. Кинилэр буоллаҕына үйэлэрин тухары дьон туһугар олорбуттара. Ол гынан баран дьиэ кэргэннэрин дьиэ кэргэннэригэр дьиэлэригэр кэлэн баран хаһан даҕаны үлэлэрин били туохтарын ыарахаттарын туох эрэ ол табыллыбатаҕын эн дьиэлэргэр хаһан да аҕалбаттар этэ. Ол иһин мин саныыбын биһиги хаддара дьоллоох баҕайы мама, папа диэн тапталларыгар улааппыт оҕолорбут. Онно кинилэр итинник иитиилэрэ биһиэхэ бу миэхэ бырааппар олох улаханнык олохпутугар көмөлөстө диибин. Онно буолана дьонум холобурдарынан мин бэйэм эмиэ үлэ диэни аналыыбын, дьиэ кэргэн диэни мин хааһыналыыбын, онно ити дьоммун көрө-көрө чычаахтар курдуктар мин дьонум. Үйэ тухары инниктэр этэ. Аҕам буоллаҕына урут кэллэҕинэ чычааҕым диэн мааман ааттыыр этэ. Онно бэйэ-бэйэлэригэр бу куруутун Маргарита Егоровна, Василий Степанович дэһэллэр этэ. Хаһан даҕаны инник атыннык ааттаабаттар этэ бэйэ-бэйэлэрин. Онно куруутун убаастабыл уонна таптабыл диэн биһи дьиэбитигэр баар этэ. Ол иһин биһиги бу маннык билигин этэллэр дии оччолорго дом, работа, оҕо барыта умулунна диэн оннук биһиэхэ оһуох этэ. Хотя биһиги бырааппын кытта улаханыттан оччолорго ыллахха улахан билиманнык должностарга сылдьыбыт дьон оҕолоро буоллахпыт. Онтукайбыт биһиэхэ эмиэ улахан ситиһиилэрбитигэр биһи ситиһиилээх дьоммут дэниэхпин хөп мин иннэ дии саныыбын. Олохпутугар ити ситиһиилэрбит, ити үөрэххэ тардыһыыбыт, эм барыта ити дьоммут иитиититтэн. Кинилэр дьиэ кэргэҥҥэ инник туох дииллэр аура дииллэр да нууччалыы оннук оҥороннор биһиги бу маннык билигин үчүгэй баайы ылбыт диэхпин баҕарабын. Оҕолорум оскуолаҕа баралларыгар мин ийэм этэр этэ оскуолаҕа оҕо үөрэнэ барыахтаах, эрдэ оҕону хордоомо оҕо сааһа оҕо билиэхтээх оҕо сааһын диэн. Оннук биһитин улаатыннарбыттара, онно сиэннэригэр эмиэнниктэр же. Эйэҕэс баҕайылар, онно мин холобура бэйэм оҕолорум тустарынан этиэхпин сөп. Дьоллоох оҕолор, эбээлээхтэр, онно эһээлээхтэр, онно кинилэр ити истиҥ, сылаас сыһыаннарын билэллэр. Уонна кистээбэккэ эттэххэ, биһи холобура иһин биир ийэлээх аҕа диэн наар ханнара сылдьар дьон буоллахтара дии. Онтон кинилэр хиэннэрэ билигин ордук кинилэр халаастарынан туһаналлар. Аха. Наһаа эйэҕэстэр, наһаа таптыыллар. Бу мин кыра кыыһым буолан кинилэргэ харах мурун бүөтэ буолар. Холобура хэттэ хаастаах оҕо. Ол иһиттэн наһаа үчүгэй эбэллэр кинилэр иккиэн. Онно оҕолор бұны итинникке же үөрэтэллэр, оруобуна биһитин ииппиттэрин курдук иитэллэр. Ол иһин мэханаа барыта кинилэр иһиннэрэ мэһи тиһилээх оҕолор буолаллара болу. Буолуохтара даҕаны диэн оннук. Размах деятельности Маргариты Егоровны по воспитанию подрастающего поколения народа Саха дополняет ее литературные рассказы, предназначенные для детей. Юный человек воспитывается не только на уроках, изучая азы наук, и учится жить, читая литературные произведения, написанные людьми, знающими внутренний мир детей. Проследя за жизненным путем Маргариты Егоровны, убеждаешься в том, что она посвятила себя детям, будущему народа Саха. Я, как старший по родству, одобряю деятельность Маргариты Егоровны, горжусь ею и напутствую на дальнейшую плодотворную работу, нацеленную на будущее. Үтүө учуутал билиини эрэ иҥэрэринэн муҥурдаммат, оҕону курдаттыы көрөн, кини туохха тардыһыылааҕын, дьоҕурун, аналын мындырдык анааран көрөн, инникигэ суолун тобуларыгар көмөлөһөөччү. Ону таһынан оҕо уйаҕас кутун эмчитэ буолар диэн мээнэ эппэтэхтэр эбит. Маргарита Егоровна үөрэппит оҕолоругар математика предметигэр чиҥ билиини иҥэрэринэн муҥурдамматаҕын туһунан кинилэргэ ураты уйаҕас сыһыаннааҕын сыл-хонук төһө да аастар махталлаах үгүс үөрэнээччилэрэ кэпсииллэр. Элбэхтэн биир түгэни ахтар буоллахха, сиэр-майгы өттүнэн туохха да баппатах. Орой мэник, бэрээдэги кэһэн оскуолаттан уһуллаххына уһул ээ диэн Ромаһы ортотунан тылласпыт үөрэнээччи уолга уун-утары көрөн олорон лоп-бааччы тылларынан «Эйигин оскуолаттан устубаппыт, бу маннык тиэри быһыылана сылдьарыҥ табыллыбат. Эн хайаан да өйдөнүөҥ, кэргэннэниэҥ, оҕолонуоҥ, ыал аҕа баһылыга буолуоҥ, эн дойдугар туһалаах, үтүө киһи буола улаатыахтааххын» диэн улахан сыранан туруулаһан туран ииппит-такайбыт, үөрэппит уола чахчы киһи-хара буолан, өйүн тутан, ыал буолан, оҕолонон-урууланан, кыыһа хайыы үйэ үрдүк үөрэх бүтэрэн, этэҥҥэ олороллоруттан учуутал киһи сүрэҕэ муҥура суох үөрэр. Бу орто дойдуга аналын таба тайанан толору өйдөөн, айылҕаттан бэриллибит ис кыаҕын, дириҥ толкуйун, өркөн өйүн, сатабылын, дойдум, дьонум туһа диэн кэнчээри ыччаты иитиигэ 50-тан тахса сыл олоҕун анаан, Араас таһымнаах салалта үлэтигэр, оскуола завуһунан, директорынан, нэһилиэк баһылыгынан, онтон да атын үрдүк эппиэтинэстээх үлэлэргэ түүнүн-күнүһүн умнан туран, эҥкилэ суох бэриниилээхтик, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн кэлбит Маргарита Егоровна Винокуроваҕа кэрэни кэрэһэлээн, сырдыгы саҕан олорор олоҕор махтанан, үрдүкү, сырдык, көмөлөһөр күүстэр кини дьиэ кэргэнин арчылыы-араҥаччылыы сырыттыннар, үгүс үөрэппит үөрэнээччилэрин, тулалыыр дьонун истиҥ махталларын сыдьаайыгар угуттанан, дьоллоохтук олор диэн барҕа баҕа санаабытынан биэриибитин түмүктүүбүт.